Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya LKN Konsep. Kali ini saya akan membahas bagaimana cara membuat vector truk yang seperti di gambar ini. Tak usah berlama-lama, langsung saja ke tutorialnya ya. Dan jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke, biar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Oke, let's go.